สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับเราจะใช้ Detail View ครับและผมอยากแสดงว่าใช้ลิงก์ข้างในโปรเจกต์ของเราใน Single Page App ของเราครับ so ในสถานการณ์ของเราตอนนี้มี Single Page App และมีทั้งหมดจะมาที่นี้ข้างใน JavaScript ที่นี้ let's start the application จะอธิบายทำอะไรทำกิจกรรมอะไรครับ so let's go into our virtual environment และจะเริ่ม server ของเราครับ cd in first project และ python manage run server และจะเริ่มlive server ของเราด้วยครับ so เข้าไป virtual environment ใน window ใหม่ครับและข้างใน window ใหม่จะสั่งrun server อีกหนึ่งครั้งแต่ไม่มี run server เป็น live reload perfect อันนี้คือ start watching เห็นและ detect changes ด้วยครับ perfect so let's go in here so ตอนนี้ถ้าจะไปที่ single page application ของเราครับผมไม่มีวิธีเห็น detail view มีวิธีสร้างbookmark ครับมีวิธีเห็นทั้งหมดหนังสือของเราข้างใน web page ของเราครับและผมอยากวิธีเห็น detail ของนี้ครับSo I'm going to show an easier way to do detail views and how we can clean this view up. But I want to make sure that I have a link here. ผมอยากใช้ link ที่นี้ครับก็ผมจะสั่ง link ข้างใน JavaScript ของเราครับและเราจะเห็นว่า link ใช้อย่างไรครับ so ที่เด็กครับผมอยากสั่ง link ข้างในนี้ครับ so I'm just going to pop in a href equals hash และเราจะดูนี้อย่างไรครับ so if we do that now we have a single page appจะเห็นว่า link คลิกที่นี้ครับไม่มีเกิดอะไรครับ so it just has a single page link and it'll go to this particular hash up here nothing major แต่จริงๆผมอยากใช้ไปฟังก์ชันข้างในโปรแกรมของเราครับข้างในฟังก์ชันเรียกฟังก์ชันจากที่นี้อย่างไรครับ so I can use what's called a on click and we can pass in function names in here และใน on click ผมจะใช้book detail view และข้างในนี้ผมอยากผ่าน $sign และ data.id cool อันนี้ refresh และถ้าจะคลิกที่นี้ครับจะมีปัญหา uncaught reference book detail view is not defined okay จำเป็นต้องสร้าง book detail view ครับ so we've got list book create book นี่ detail book so async function detail bookและข้างในนี้มี integer เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ detail ของ book ถ้าเกิดจะไป class based view และเห็นว่าที่นี่มี detail view มี integer ข้างบนที่นี้ครับ so we have to find a way จำเป็นต้องใช้วิธีผ่านเบอร์ข้างในนี้ผมจะใช้วิธีนี้ครับใช้ integer จริงๆครับและข้างในนี้ let response equal await และเขียนว่า fetch อะไรครับfetch http :127.0.0.1 :port 8000 และ first app API /book underscore detail underscore view slash แต่มีปัญหาครับตอนนี้ผมใช้ single quote ที่นี่ผมอยากผ่าน variable ข้างในนี้แบบนี้ครับ oh no จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้ถึง backtick และนี้ถึง backtick ด้วยครับ and there we have our integerและข้างล่าง let data equal await response และ return data cool so that's my asynchronous function for my detail view ผมอยากเรียก detail view และผมอยากเปลี่ยนไปหน้านี้ด้วยครับถ้าเกิดว่าผมจะคลิกนี้ผมอยากใช้ทั้งหมดอื่นๆจะลบแล้วครับและแค่อยากแสดงว่า1สิ่งที่ครับso that's my detail view เหมือนกันวิธีแบบนี้ครับเพราะว่าข้างในนี้ถ้าจะคลิกจาก list view ถึง detail view ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปถึงนี้ครับ so let's go back to our page and let's build it out so ผมจะเรียกนี้book detail view so function book detail view และข้างในนี้มี integer ด้วยครับและผมจะเรียก detail book และผ่าน integerและ .then data เพราะว่านี่คือ promise อันนี้ดูเหมือนกันแบบนี้ครับข้างบนครับและเหมือนกันแบบนี้ครับsorry not that one this one here แบบนี้ครับ
so let's go down detail book integer then data ข้างในนี้ผมแค่อยากใช้ div.inner html equals backticks และผมอยากเพิ่ม card function อีกหนึ่งครั้งครับ so we're gonna do let the card we're gonna create a card จะสร้าง card และข้างในนี้ div.append card cool so only have one value that comes from data and there we go so now ถ้าจะคลิกนี้ oh no book is not defined ผมเขียนผิดครับจำเป็นต้องเขียนว่านี่ถึง data and now if I click Dr. Seuss whoops I did not call this properly ไม่เรียกถูกต้องครับ so book detail view undefined เพราะว่าผมไม่ผ่าน integer ข้างในนี้ครับ so I wanted to pass in let's see what we get for intทีนี้มี data.id book detail view integer console.log int และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so we get เบอร์หนึ่งที่นั่นและมีปัญหาเพราะว่ายังไม่เขียนถูกต้องที่นั่น so let's see what happens here in my data so console.log data click ที่นี้ครับและ response type redirected status 200 okay so view 1 and I get my information back and let's see what we have here console.log data okay so ทีนี้มี book detail view มี response ถูกต้องครับและข้างในนี้มี data where did I go wrong data detail book up here I have listbook.then data looks okay แต่ทีนี้ไม่มี data จริงๆครับ so await data equals await response turn data and let me get rid of all of this real quick oh ขอโทษครับ I see the problem .json ขอโทษครับ and now when we do this we should have the cat in the hat there we go so there it is okay so ทีนี้เขียน div.inner html equals to backticks และข้างในข้างหลังมี let card equal to card maker และอยากผ่าน data และข้างล่าง div.append card และหลังจากนั้นจะคลิกนี้ครับและมี cat in the hat by Dr. Seuss so now if I click Brave New World Aldous Huxley this is my detail view นี่คือ detail view ของเราครับและ I can click this all day long and stay in the detail view no problem perfect so single that viewและ click new book written by new author and my detail view is here so I keep having to do this div inner html is that so ผมจะสั่ง reset function ข้างล่างcard maker so this will make it a little bit easier so function page reset และข้างใน page reset ผมแค่อยากเขียนว่า div.inner html equals to backticksและแค่จำเป็นต้องเรียกว่าทีนี้ control C และ control V ทีนี้ครับ so we'll just toss in this down below get rid of the console log and there we go all right so page reset and we have our cat in the hat so ไม่มีวิธีไปกลับครับถ้าเกิดว่าอยากไปกลับผมจะสั่ง button ข้างบนทีนี้ครับ for my detail view and go back so ข้างใน single page app ข้างบนทีนี้ผมจะเพิ่ม or ข้างหลังทีนี้ผมจะเพิ่ม button ครับ so button ข้างในนี้จะเรียกว่า class equals btn info และ go back to list view เราสั่ง list view แล้วครับข้างใน main.js so เหมือนกันเราใช้ on click function ที่นี้ครับใช้ on click function อีกครั้งครับและใช้ function on click เรียกว่า book list view ได้ครับ so I'm going to copy all of this จะ copy ทั้งหมดนี้
เลใส่ข้างในนี้เลใช้วิธี on click ทีนี้ inside quotes book list view let me go back to list view so click นี้ let go back to list view okay cool มี George Orwell book list view โอ้มีปัญหาครับทำไม George Orwell อยู่ข้างบนถ้าเกิดว่าจะ click single page app มี cat นะฮะอยู่ควรข้างบนครับ so what's happening is ถ้าเกิดว่าผมจะ click บนฟังก์ชันนี้ครับ let go back to list view จะแค่เพิ่มทั้งหมดข้อมูลข้างหลังนี่ครับจำเป็นต้องทำ page reset ข้างบนที่นี่ครับ so ใช้ page reset ที่นี่ครับ so I can do that up here as well so that'll be my list view so now if I do of mice and men then go back to list view then I have my information there Brave New World and go back to list view and I get my original list view Fahrenheit 451 back to list view so that's much nicer ผมจะลบwhere's my console log coming from there จะลบ console log จากที่นั่นและที่นี่มี console log มาจาก oh there it is didn't see it there we go so get rid of that console log and there we go I want to keep this one for now เพราะว่ามีทั้งหมดมาที่นี่จาก book list view โอเคแต่อันนี้ซับซ้อนมากรำคาญมากเพราะว่ามี go back to list view อยู่ใน list view แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในนี้ผมอยาก hide button นี้ครับ so what I want to do to page reset is add a button และจะใส่ class ที่นี้ครับข้างในนี้มี button or sorry book list view button และจะ copy นี้ครับและข้างใน main.js equals document dot query selector และ dot and นี่จะอยู่ข้างนอกที่นี้จะอยู่ข้างบน so I'm gonna put that up at the very top และข้างใน page reset book list view button dot style dot display equals none so ลบจากที่นี้ครับและข้างล่างผมอยากเพิ่มครับ so after my page reset ผมอยากแค่เพิ่ม whoops book list view button dot style dot display equals to empty string and the opposite of none so now if I click cat in the hat now we go back to list view goes away my cement comes to the top go back to list view so it feels like it's a brand new page so this is what I want to show today แค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้อย่างไรครับและอยากแนะนำnetwork statistics ที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่าผมจะ load single page app ที่นี้ loads in 116 milliseconds so ถ้าเกิดว่าผมจะไปถึงที่นี้และเราจะเห็นว่า loading time ของหน้านี้ let's see this so let's do a refresh here and loading time 105 milliseconds then we've got if I go to my create page 126 milliseconds if I go to function based view DOM content loaded and it's got to load it every single time so every time ผมจำเป็นต้องสั่งข้อมูลของ web page นี้ครับ so if I take a look at it what is it doing it's going for the request sent took that long in the waiting there's so much time taken in the waiting มีใช้เวลานานมากข้างใน waiting time และมีทั้งหมดใช้31วินาที milliseconds I don't know how to say milliseconds in Thai ขอโทษครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากไปหน้าอื่นครับจำเป็นต้องรออีกครับ so I have to wait again for these pages to load let me make this a little bit bigger and we can see okay here is what I'm waiting for that's one queue then I'm waiting for bootstrap in here เพราะว่าจำเป็นต้อง load bootstrap อีกครั้งครับและจำเป็นต้อง load bootstrap in CSS อีกครั้งครับ so I can save all of that time เพราะว่าผมโหลดทั้งหมด1ครั้งข้างในหน้านี้และแค่เรียกข้อมูล so I can concentrate so much more on just the data and do it only one time and that's it there's very little if any waiting going on here and it's one time and one time only so single page app it loads all of this one time ไม่ต้อง load อีก1ครั้งครับ it's done one time and that's it loads everything in here over and over again so I don't have to keep waiting for future loads all right
So I hope this was helpful in understanding why we use single page apps ทำไมใช้ single page apps ใช้ detail view อย่างไรใช้ link อย่างไรและใช้วิธีดูคล้ายๆกัน multi page app แต่จริงๆคือ single page app และเร็วกว่า page แบบนี้ครับในอนาคตจะเพิ่มฟังก์ชันของ update และ delete ข้างหลังทางสองหรือข้างหลังสิ่งที่ครับ alright so that's it for today และเราจะเจอกันครั้งหน้าครับถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับบน YouTube หรือบน Facebook และเราจะเจอกันครั้งหน้า bye everybody